Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā, hoa here mā tātou atoʻa e fārerei nei i roto i teie faʻanahoraʻa a Hiti FM, mai tei mātau noa tātou i te parau, ʻoia hoʻi te Hiti Manihini. I teie mahana, tē hinaʻaro nei Hiti FM e haʻamāuruuru maitaʻi ia ʻoutou e ʻāpeʻe mai nei i tāna mau faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa i niʻa i nā reni e mahana nā roto i te rātio. E tae noa atu nā niʻa i te mau rāveʻa ʻōhie nō te tau, mātau noa tātou i te parau, te Facebook. Nō reira, i teie mahana, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi te tahi manihini nā tātou tei ʻāmui mai nō te vauvau mai te tahi mau tumu parau faufaʻa roa i te pae, nā ʻō tātou te parau, te oraraʻa o te māʻohi, te taʻere, hīroʻa tumu o tō tātou fenua, maoti rā ia Papa Aperahama. Te reira mau, e? Te reira mau. ʻIa ora na Papa Aperahama tō tāua fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na ia ʻoe, e Noa. E tae noa atu i teie nei rātio tei parauhia Hiti FM, i roto i tō tāua fārereiraʻa, i tō tātou fārereiraʻa, te mau feiā e faʻaroʻo mai ra i teie poʻipoʻi ʻāpī. Hōʻē noa poroʻiraʻa, e māuruuru i roto i te aroha o te Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Teie poʻipoʻi ʻua ʻāmui mai ʻoe i roto ia te tahi mau manaʻo hōhonu, te paʻari e te faufaʻa roa atoʻa, tā ʻoe hinaʻaro nei e vauvau mai nō tō tāua huiraʻatira, nō te ao māʻohi, i niʻa ia te tahi ʻohipa o tā ʻoe e rave mai, e tā ʻoutou e rave nei i teie mahana i roto i te ʻoire nō Faʻaʻā. Te reira, māuruuru nō teie uiraʻa tā ʻoe, nō te mea hou aʻe ra vau tāua e haere atu ai tā tāua poropororaʻa i mua, tē hinaʻaro ra vau e haʻamāuruuru maitaʻi i te tāvana, e tae noa atu i te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te feiā mana e arataʻi nei i teie nei ʻoire nō Punaʻauia nei. Parau mau, roto i te uiraʻa tā ʻoe, nō te mea tāʻu atoʻa e hinaʻaro ra e haʻamāuruuru atoʻa te tāʻatiraʻa e arataʻihia e Fabio, e roto i teie nei tāʻatiraʻa, te rima Faʻaʻā, te rima veʻaveʻa e vai ra. Nō te mea, roto i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa tā rātou i faʻatupu, e ʻua tītau atoʻa mai rātou te feiā toromi. E parauhia paʻi nā roto i tō mātou reo Rurutu e mau feiā mārō. E roto i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa, ʻua haʻamata mai ia, ʻua matara i teie 18 nō teie nei ʻāvaʻe, te auraʻa te monirē ra, e tae roa mai i teie mahana. Te auraʻa hōʻē, e piti hepetoma, faʻaʻiteʻiteraʻa e tupu nei i raro aʻe i teie fare pōteʻe e vai ra i Faʻaʻā. I roto i teie faʻaʻiteʻiteraʻa, ʻua rau te mau mea, te mau tāʻatiraʻa, i roto i teie faʻanahoraʻa. Tē vai ra te parau nō te tanuraʻa te tiare, e tae noa atu i te mau rāʻau e hāmanihia nei tā tātou mau rāʻau māʻohi ānei, e tae noa atu i te feiā rimaʻī, hāmani ra te tāpoʻo, te panie, e tae noa atu i te mau tāʻatiraʻa e nira nei te parau nō te ʻahu. E tae noa atu i te tāʻatiraʻa, niʻa ia te parau nō te noʻonoʻoraʻa i te ivi, e tae noa atu i te parau nō te noʻonoʻoraʻa i niʻa i te rāʻau. E tē vai atoʻa ra te mau feiā e nanaʻo nei i te tino o te taʻata. E mātou iho, māua i haere mai i teie taime, māua ʻo Atamu, nō te faʻaʻiteraʻa ia i te ʻohipa e tupu ra i raro aʻe i te fare pōteʻe e vai ra i Faʻaʻā. Nō te mea ʻo Atamu, mea nā roto atu ia ʻōna i te reo farāni. E ʻo vau rā, mea nā roto iho ā i tō tātou reo māʻohi i teie mahana. Te mea ia māua i tae mai i roto i teie nei rātio i teie mahana, maoti rā nō te faʻaʻiteraʻa hoʻi te mau ʻohipa e tupu ra i raro aʻe i te fare pōteʻe, e tae noa atu ia mātou te feiā toromi. Nō te mea i raro aʻe i te fare pōteʻe, e vaʻu mātou feiā toromi, terā rā, e ʻere te toromi, tā mau toromi nō rāpae mai. Tei niʻa iho ā mātou terā faʻanahoraʻa te toromi a tō tātou mau tupuna i rave mai mūtaʻa ra, parauhia e toromi māʻohi. Nō te mea, roto i teie fare pōteʻe, raro aʻe i te fare pōteʻe i Faʻaʻā tā mātou e rave nei, feiā toromi iho ā rā, e ono mātou, e piti vahine, e ono tāne. Terā ia te tahi mea e nehenehe e pāhono atu i teie taime. Hiʻo noa paʻi tāua te mau nūmera e vai nei, e ono tāne, e piti vahine. Te auraʻa, tē haʻamata mai ra te vahine e rave atoʻa i teie tuhaʻa, maoti rā te parau nō te toromiraʻa. Te reira, māuruuru nō terā uiraʻa tā ʻoe, nō te mea ʻia ʻite mai tātou e faʻaroʻo mai ra, nō te mea ʻua rave mātou i teie faʻanahoraʻa i te matahiti maʻiri aʻe nei. Matahiti 2018, ʻua faʻaʻiteʻite mātou i raro aʻe i te fare pōteʻe, terā rā, ʻaita e rimaʻī. Mea nā roto ia te tahi ʻāmuitahiraʻa tā mātou, ʻo te pahia tōna iʻoa, te rima faʻaora e ʻia hotu. E ʻua haʻamata mai te mau vahine i taua taime ra. E te faʻaʻiteʻiteraʻa mātāmua i te ʻāvaʻe māti, e ʻua tae mai tātou i te ʻāvaʻe tiunu, e tiurai, ʻua faʻaʻiteʻite faʻahou mātou. E tae noa atu te toru o te taime, maoti rā i te hopeʻa matahiti, nā mua atu i te ʻāvaʻe Noera. Te reira tā mātou ʻohipa i rave. ʻIa ʻite mai ʻoe, i roto i te mau feiā toromi, tahito roa, e toru mātou. E maha mātou. I rave i te reira ʻohipa mai te tau mai ia te tau i ʻō i teie nei hau, haere mai māmāʻo, e tae roa mai i teie mahana. Te toeʻa ra, mau feiā ʻāpī ia. Te reira te mea tā mātou hinaʻaro. Feiā ʻāpī, i mono nō mātou i muri aʻe. Teie nei, māuruuru nō te mau pāhonoraʻa Aperahama, ē? Hau tāua haere atu i mua, tē hinaʻaro nei au, e tae noa atu tō tāua tō huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra tāua, mātaʻitaʻi mai ra tāua. Pēnei aʻe te tahi mau manaʻonaʻoraʻa e vai nei i roto ia rātou, mau feruriraʻa, e aha mau te taime ʻoe terā feruriraʻa, terā manaʻo, pūai roa mai iā ʻoe e rave i teie tuhaʻa, maoti rā, te tauromiraʻa, te maororaʻa. Māuruuru nō te uiraʻa, nō te mea, i te matahiti 85, nō te mea ē, tē vai ra te tahi tamahine, parauhia e tamahine nā tōʻu tuahine, ʻo tē riro atoʻa ei tamahine nā, parauhia i roto i te reo farāni nièce. Nō te mea, ʻua tupu te tahi fifi i niʻa iāna i terā tau, ʻua ū te pereʻoʻo. I roto rā te faʻaʻiteraʻa te taote, ʻaita i pāpū e hoʻi faʻahou mai nā rā ʻōna, matararaʻa mai nā roto i terā fare vairaʻa taʻata, e parau tāua e te pohe, te mate, ʻaore rā te ora. E taua taime ra, mea taʻotohia vau. Nō te mea, ʻia ʻite mai ʻoe tōʻu mau metua, e terā iho ā tā rātou ʻohipa i terā ra tau. Te auraʻa mau metua paʻari roa, e rā e raro. Teie rā, ʻaita i ʻite ia rātou. Tōʻu rā mā pāpā rūʻau, ʻua ʻite vau, terā rā te tamariʻi noa ra vau i terā tau. ʻAita atoʻa i ʻite te navenaveraʻa o te ʻohipa tā rātou e rave ra. E tae rā mai rātou matahiti 90, 85, mea nā reira tōʻu taʻotoraʻa, mea nā roto i te taʻoto. Tōʻu ʻiteraʻa terā taʻoto, e muri iho, te mea i ʻaraʻara mai ai vau, terā pūai i roto i te feruriraʻa, e taurumi. Mea nā reira tōʻu haʻamataraʻa te taurumi, i roto i tōʻu taurumiraʻa, tōʻu tāpeʻaraʻa i terā nièce tāʻu, terā tamahine, e ʻua ʻite roa vau ē, tei ʻō te mau mea e vai ra, te ʻāʻau, te ivi, te uaua, e mea nā reira taua matahiti ra, e ʻua rave vau, matahiti 85, haereraʻa mai te matahiti 91, e ʻua vaiiho vau i te ʻohipa, nō te mea ʻua hinaʻaro hoʻi vau e faʻaruʻe. Nō te mea, mea rahi te mau fifi fārereihia e au. ʻUa tae mai vau i te matahiti 96, e ʻua taʻoto faʻahou ia au. Mea nā reira te ʻohipa te mauraʻa e tae roa mai i teie mahana. Reira tōʻu nā ʻōraʻa e, tōʻu manaʻo. E terā tau ra, ʻua manaʻo vau pēnei aʻe. ʻUa māʻiti mau te Atua iāʻu, nō teie tāpura ʻohipa tāʻu e rave ra i teie mahana. E pēnei aʻe terā tau ra, roto i tāʻu feruriraʻa. E muri mai rā, reira tōʻu nā ʻōraʻa e, ʻaita. ʻUa māʻiti hoʻi, nō te mea tātou, pauroa tātou, e ō nā tā tātou. Mai tā ʻoe e paraparau ra iāʻu, mai tā ʻoe e aniani ra iāʻu, te auraʻa e ō terā nā ʻoe. E tāʻu ra, terā ia, taurumi. Mai te reira mai mahana e tae mai teie nei, tē rave noa ra ʻoe terā ʻohipa, e nehenehe tō ʻoe parau i roto i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa e tupu nei tō tātou fenua, tē ʻāmui atoʻa nei ʻoe i roto i terā mau faʻaʻiteʻiteraʻa. Te reira. Nō te mea, i roto i terā mau faʻaʻiteʻiteraʻa, mea rahi te mau tāʻatiraʻa, ʻaore rā ʻāmuitahiraʻa, e tānunu mai nei au. Nō te mea, e roto mea ʻōhie, nō te mea, e noho vau i te fenua nō Rurutu, te mātāmua, ʻua paʻari vau e pāpara. Tāʻu noa mau tamariʻi terā e pārahi ra e pāpara, tae noa atu i tōʻu mau tuahine, ʻo vau rā i teie taime, mai te matahiti 91, tae roa mai teie tau, teie matahiti, e pārahi vau i te fenua nō Rurutu. Pauroa rā te faʻaʻiteʻiteraʻa, nō te mea ʻua fārerei noa ana tāua. ʻO i teie hau i terā ra tau, tae roa mai māmāʻo, tae roa mai te mau vāhi atoʻa tāʻu e haere faʻaʻiteʻite, e tae roa mai teie taime tē fārerei noa ra tāua. Te auraʻa, ʻua hau ia te 20 matahiti, tae ra 30 matahiti, teie ʻohipa tāʻu e rave nei. Nehenehe parau Pāpā Aperahama i roto i te mau maʻi atoʻa tā ʻoe e rave nei i teie nei, mai tā ʻoe faʻahiti ihora teie tamahine tā ʻoe, ʻo tei ʻore ʻua tahu te taote, e reva, nā roto rā te ʻite, te ʻaravihi tō ʻoe, i rave ʻoe, taurumi ʻoe iāna, i ora roa mai ai i teie mahana. Tae mai i teie mahana, e aha te mau maʻi fifi roa nā reira tāʻu e parau, ʻohipa rahi roa nō ʻoe ʻia taurumi? ʻOia te ʻoe, i roto i te ʻohipa taurumi tāʻu e parau ra, te parau ra vau te mau huru maʻi atoʻa, ʻaita hōʻē fifi ē, nō te parau nō te tino, parauhia paʻi i roto i te reo farāni e physique, ʻaita e fifi tō reira. Te mea rā e fifi ra, ʻo ʻoe te taʻata maʻi. Te mea e vai ra i roto tō ʻoe pao, parau paʻi mātou te Rurutu e pao, parau ia tātou taʻata Tahiti e poʻo. ʻAore rā e roro. Terā te mea e fifi ra. Nō te mea, ʻia tae te tahi taime, e riro tō tātou maʻi e, e riro paha tātou i te parau, e tō tātou maʻi nā mea. E nā hoʻi, e nā ʻoe hoʻi, te mau mea e vai ra i roto i tō ʻoe feruriraʻa. Te reira maʻi, te reira te maʻi fifi, ʻia au i roto i tā ʻoe uiraʻa. Nō te mea, ʻia ʻore anaʻe ʻoe tāmarū iā ʻoe, tei niʻa noa hoʻi ʻoe terā faʻanahoraʻa ʻetaʻeta. Nā ʻō mai paʻi te reo farāni, à rien à faire. Terā, te parau ra nō te maʻi atoʻa nei te tino, ʻaore rā te tahi atu mau maʻi e tāpiri mai nei te tino, e maʻi ora te reira. Tē vai ra te mau maʻi ʻia taurōmi ʻoe, hōʻē mahana, ʻua ora, ʻaore rā tītau faʻahou ʻia tāpiti, tātauro noa atu? E ʻite mai ʻoe, e parau nō te maʻi, nō te rave i te reira mahana, ʻaita tāua e nehenehe e parau ē, e ora i te reira taime. Nō te mea, te maʻi, mai te peu hōʻē tūtuʻa, ʻua rarahi ʻōna mai terā, nō te rapaʻau ʻoe ānei e tuʻu te pommade, ʻaore rā te tahi atu mau mea, e niʻa iho taua tūtuʻa ra, ʻaita ʻoe e manaʻo ra ē, ananahi ē, ʻua piri taua rua ra. Te auraʻa ra, e fau e tau mahana. I roto i te parau nō te torōmi, te mea, tē ui nei te taʻata iāʻu e Pāpā Abraham. E faufaʻa torōmi e toru taime, tē nā ʻō ra, i roto i tāʻu faʻanahoraʻa, ʻaita i ʻite tā te tahi pae. Tāʻu faʻanahoraʻa, te hōroʻa ra o te tiʻamāraʻa, roto iā ʻoe, ʻaore rā roto i te feiā maʻi. Nā ʻoe e hiʻo. Nā ʻoe e hiʻo. Mai te peu tē ʻite ra paʻi ʻoe te tahi mea ʻāfaro niʻa iā ʻoe. E nō te aha paʻi? Nō te mea, ʻaita ʻoe e faʻahepo nei te taʻata e hoʻi mai. Nā ʻoe paʻi e hoʻi. Hōroʻa rā vau te tahi hiʻoraʻa, tā tāʻu e hōroʻa ra tūtuʻa. Mai te peu hōʻē tūtuʻa, mai teie ʻōna te rarahi, mai te peu e haere mai ʻōna te huʻaraʻa, ʻaita ʻoe rāʻau faʻahou iāna, e riro ʻōna te ʻāʻai, ʻaita ʻoe i ʻite nā roto i te reo Tahiti ē, e parau paʻi te Rurutu e ʻāʻai. Te auraʻa ra, e pata faʻahou mai ʻōna, matara faʻahou mai taua tūtuʻa ra. Terā te tahi mea nehenehe e pāhono atu iā ʻoe, niʻa i terā uiraʻa tā ʻoe. Māuruuru maitaʻi, māuruuru nō te mau pāhonoraʻa. Te tahi uiraʻa, teie mahana, mai te mea ra, tē haʻamata nei tō te fenua, ā? Nā ʻō tātou parau e te faʻatere o te fenua, e ʻite paʻi ia te mau raveraʻa tā tātou e rave nei, nō te mea mūtaʻa iho ra, ʻaita rātou e tiʻaturi i te mau mea, e tātou te mau taote. E rave nei te mau fare maʻi, e tiʻaturi nei te taurōmi tā tātou. I teie mahana rā, mai te mea ra, tē haʻamata nei te faʻatereraʻa nō te pae hora nō te ea, e ʻite, e rave ʻāpipiti i te ʻohipa, e tae noa atu iā ʻoutou te mau taʻata e rave nei te mau maʻi. E, te reira te mea, i roto i terā uiraʻa tā ʻoe, tā te manaʻo atoʻa ia hinaʻaro ra e haʻamāuruuru maitaʻi, i roto i tā mātou ʻāmuitahiraʻa, te mau taime tā mātou e haere mai, tae noa atu i roto i te mau tāʻatiraʻa, tae noa atu iāʻu iho i teie taime, nō te mea rave rahi matahiti tōʻu raveraʻa mai teie ʻohipa, nō te mea te matahiti i maʻiri aʻe nei, ʻua tūtū mai te tahi mau parau nā roto i te ʻāfata teata, nō te mea tē pāpū ra ia mātou, te reira atoʻa te hau fenua i te vairaʻa. Hiʻo noa tātou i roto i teie nei faʻatere hau te tāvana o Mataia, Papeari, ʻua faʻahiti ʻōna i terā manaʻo i roto i te ʻāfata teata, pēnei aʻe ʻua ʻite pauroa tātou te feiā e faʻaroʻo mai ra, tē ferurihia ra te tahi mau fenua, e fatuhia e te hau fenua, parauhia domanial, nō te hōroʻaraʻa i roto i te tahi feiā e hāmani ra i te rāʻau, e riro terā mau fenua e tanuraʻa i te mau rāʻau māʻohi, ʻia nehenehe ʻia hāmanihia tā tātou rāʻau i niʻa i te fenua nei, tā tātou e noho nei. ʻIa faʻaʻohipa te feiā taurōmi, tae noa atu te feiā rāʻau, reira tō mātou ʻiteraʻa ē, tē vai ra terā mea, e ʻua tē haere mai ra, ʻaita e ʻāfaro maitaʻi, terā te tiʻaturi ra mātou i te ʻāmuitahiraʻa ē, teie mau matahiti i mua, e riro atu ā te ʻohipa, te maitaʻi atu ā, nō te mea, i roto i te manaʻo o te faʻatere hau, e arataʻi nei te parau nō te ea, ʻua hiti atoʻa mai hoʻi terā parau ē, ʻia rave ʻāpitipiti te mau taote, mea rātou, e tae noa atu te mau taote māʻohi, e vai ra i nei, i Tahiti nei, i Pōrīnetia nei. Te auraʻa tē tūʻati ra i te manaʻo i teie mau faʻanahoraʻa e ravehia mai ra, i teie mahana nei. Teie mahana nei, te reira tō mātou vairaʻa. Nō te mea, te mea e hinaʻarohia ra e mātou atoʻa, ʻia patu maitaʻi te parau e te ʻāmuitahiraʻa, fédération, ʻia pāutuutu maitaʻi. ʻEiaha e taʻata mea haere noa mai ʻōna nō te rave i te maʻi, ʻaore rā, peʻau noa nō te moni. Parau mau, i roto i te ʻohipa tā mātou e rave nei, ʻua hiti atoʻa mai te tahi feiā ē, mau manaʻo nā roto mai i te taʻata, e aha paʻi ʻoutou e faʻaʻaufau ai i te taʻata. ʻIa ʻite mai ʻoe, mea māramarama roa. ʻA hiʻo na iāʻu. Nā Rurutu roa mai vau. E ʻere vau mea maʻurere mai mai te manu ra. Mea nā niʻa mai te avion. Te auraʻa, nāʻu iho ā tōʻu avion e ʻaufau. ʻIa tae mai rā vau i ʻō nei, ʻia haere rā, ʻia reva vau i te tahi mau fenua, tē parau ra vau te feiā maʻi, haere mai iāʻu ra, auaʻe ʻoe. Auaʻe ʻōna, i tae mai ai au. Nō te mea, mea haere mai au, nō te tauturu iā ʻoe, terā, ʻia tauturu atoʻa mai ʻoe iāʻu. Terā paʻi e parau tā Ietu parau ra, ʻo tē ʻite mai iāʻu ra. ʻUa ʻite atoʻa atu ʻUa ʻite atoʻa atu ia vau iāna. Terā te tahi mea, nehenehe e pāhono, i niʻa i te mau parau. Tē parauhia ana, tae noa atu e tā ʻoe e ui mai ra i teie taime. Teie nei, i niʻa i te mau tārifa tā ʻoe e tuʻu nei, tiʻamā ra atoʻa ʻoe, e mana ra atoʻa ʻoe ʻia tuʻu te tārifa tā ʻoe e manaʻo? Te reira, nō te mea, e ʻere atoʻa mea ʻōhie i teie mahana, nō te mau taʻata e haere mai nei, nō te parau nō te torōmi. Tae noa atu e terā mau taʻata e parauhia, taʻata popaʻā e kiné. Nō te mea, ia rātou, ʻua haere rātou i te tahi mau haʻapiʻiraʻa, taʻa e parauhia paʻi diplôme, e noaʻa mai taʻa diplôme. I roto rā i te feruriraʻa ʻua tano. ʻA roto rā i te tahi vāhi, i roto i tōʻu iho manaʻo, tē nā ʻō ra vau e ʻere paʻi nā te pāpī e rave i te ʻohipa. Nā tātou e rave i te ʻohipa. I roto i te parau nō te tarifa, te reira taʻata i tōna tiʻamāraʻa. Te reira taʻata tāʻu paʻi ia tātararaʻa. Nō te mea hōʻē hiʻoraʻa. Mai te peu e tē vai ra terā taʻata e pauroa te matahiti e haere mai ʻōna ia ʻaore parauhia paʻi e entretien. Nō te mea e parau noa vau te taʻata, ʻia ʻore na ʻoe entretien tō ʻoe pereʻoʻo, il va crever. Hōʻē hau roto te tino o te taʻata. Tē vai ra te mau taʻata mea tāmau rātou iāʻu ra. Tē vai ra hōʻē tarifa tāʻu e hōroʻa nō rātou. Tae noa atu e te feiā ʻāpī, tē vai ra hōʻē tarifa. Manaʻo na vau, i roto i terā faʻanahoraʻa e 7000 francs, massage complet. Parauhia paʻi i roto i te reo farāni. Te auraʻa, e pauroa, terā e piti pae. Mea nā niʻa mai te upoʻo e haere roa i raro i te ʻāvae, faʻahuri. E mea nā niʻa atu e haere roa i raro, parau nō teie vāhi mua tō pū ānei, ʻaore rā mai te vahine, tē vai ra, tē vai ra tamariʻi, te tāne, tē vai ra te hua. Terā, te auraʻa, te moni, tei roto ʻōna terā faito moni. E 7000. Tāʻu paʻi e faʻaʻaufau ra, nō te mea ʻaita mātou i hōroʻa hōʻē tarifa fixe, parauhia ʻaita. Te raveraʻa tei roto iā ʻoe, nō te mea tē vai ra te tahi mau taʻata pēnei e toromi noa rātou ki tua, tē vai ra tā rātou tarifa. Tē vai ra te tahi mau taʻata e toromi rātou complet, tē vai atoʻa ra tā rātou tarifa, te mea ia tāʻu e nehenehe e pāhono, i roto i terā uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra. Māuruuru maitaʻi Aperahama nō te mau pāhonoraʻa, i hiʻo anaʻe i niʻa i te tarifa tā ʻoe e tuʻu nei, e ʻere te reira te mea teimaha roa nō te mea, tē rave nei ʻoe mai niʻa i te nini haere roa i raro, i te manimani ʻāvae, e? Hoʻi mai tāua teie nei i niʻa i tā tāua tumu parau mau, hoʻi e teie faʻaʻiteʻiteraʻa e tupu nei i te ʻoire nō Faʻaʻā, mai tā ʻoe hoʻi e faʻahiti ihora ʻua matara mai te 13 mai nō Māti, e haere roa i te 30 nō te ʻāvaʻe tā tātou e haere atu nei. E aha te huru, mai te mahana e matara mai, tē haere mai nei tō tāua mau taʻata, fārerei ʻoutou? E, nō te mea, mai te taime matara mai ē, e tae roa mai i teie mahana, e ʻere atoʻa te mea ʻōhie. Nō te mea, ʻaita te taʻata e ara maitaʻi. Nō mātou iho ā rā te feiā toromi. I manaʻohia e mātou, mai iāʻu nei, tae noa atu parauhia e tōmite, nō te arataʻiraʻa te feiā toromi iho ā. Nō te haereraʻa i roto i terā rātio, terā rātio, nō te faʻaʻiteraʻa i tō tāua nūnaʻa, e vai ra i Pōrīnetia nei, ʻaore rā e vai atoʻa ra i Tahiti, teie ā mātou i roto i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa. I te mau matahiti i maʻiri aʻe nei, e toru taime i roto i tā mātou hiʻoraʻa, mea taʻa ʻē roa. Te auraʻa ra, ʻua navaʻi maitaʻi ia te parau faʻaara i terā vāhi, e terā vāhi. Mai teie rā taime nei, nō te mea i roto i teie arataʻiraʻa, tē vai ra hoʻi nā te ʻāmuitahiraʻa o te parau o te rima ʻī, nāna e haʻapaʻo ra. Terā, te tumu ia, i roto i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa, tā mātou e faʻaʻiteʻite mai i roto i te hiʻoraʻa. Mai te monirē ra, 18 nō te ʻāvaʻe e tae roa mai i ananahi ra, nō te mea ʻua haere atu māua i te monirē ra i roto i te mahana toru ra i roto i te rātio Te Fana, e ananahi ra, ʻua haere atu māua i roto i te rātio Rātio Māʻohi. Rātio Māʻohi. E, nā reira māua e ananahi ra, e teie mahana, teie nei māua e Punaʻauia nei i roto i teie nei rātio tā tāua e paraparau ra teie taime. I ananahi ra rā i roto i te hiʻoraʻa, e tā mātou hiʻoraʻa, hakata paʻi e, pauroa mātou, e taʻata anaʻe tā mātou e ananahi ra. Nō te mea, terā taime mātāmua, nō te mea, pēnei aʻe, ʻaita te taʻata i ara maitaʻi. Nō te mea, i roto hoʻi teie faʻaʻiteʻiteraʻa, e ʻere nā mātou te feiā rave maʻi. E teie faʻaʻiteʻiteraʻa, nā roto ia i teie nei tāʻatiraʻa, ʻāmuitahiraʻa, Faʻaʻā te rima veʻaveʻa. Teie rā, te mea tā mātou e haʻamāuruuru maitaʻi ra teie ʻāmuitahiraʻa, nō tō rātou tītau manihiraʻa mai ia mātou, i ʻāmui atoʻa mātou i roto i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa e vai ra i Faʻaʻā. Nō reira, tāmau noa tāua i te piʻiraʻa i tō tāua nūnaʻa, haere rahi mai, mai teie atu mahana, e haere roa atu te mahana ʻōpani ē. Te reira. E, mai teie mahana, te piʻiraʻa ia, mau feiā e faʻaroʻo mai ra, tae noa atu te mau feiā e māuiui ra te tino, i roto mātou i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa e vai ra i te fare pōteʻe nō Faʻaʻā. Mai te 18 ra, e haere roa te 30 nō te ʻāvaʻe, te auraʻa te hopeʻa ʻāvaʻe, ʻua hope tā mātou faʻaʻiteʻiteraʻa, terā faʻaʻiteʻiteraʻa tāʻu faʻahiti atu i te mea mātāmua, parau nō te rima ʻī, parau nō te tanuraʻa te tiare, parau nō te tatau, parau atu ā nō te nanaʻoraʻa i niʻa i te ivi, ʻaore rā rāʻau, e tae noa atu ia mātou te feiā toromi, e vai nei i roto i teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa. Mea tano tō tāua i hōroʻa, e aha te hora haʻamata e te taime poʻipoʻi, e aha e hora hau ʻōpani taime e? I roto i te faʻaʻiteʻiteraʻa e tupu ra i Faʻaʻā, hora 7 pure. Te auraʻa ra, ʻua oti na te pure ʻua matara. E haere roa, parau nō te rima ʻī hoʻi, nō te tahi atu mau faʻanahoraʻa parau ānei nō te tiare, e faʻaea ia rātou i roto i te ārea, horo toru, horo toru te ʻāfa. Mea mātou rā te feiā rave maʻi, ʻaita tā mātou e hora. Nō te mea, tē vai ra te tahi mau tino, mai iāʻu iho ā, e tae noa atu ia Adolphe, tae noa atu i te tahi mau tino e taʻoto ra i roto i te faʻaʻiteraʻa. Nō te mea, ʻia ʻite mai tāua, te parau nō te rave maʻi, ʻaita e hora. Te auraʻa ra, ʻaita e férié, e ʻaita e tāpati. Nō reira, mātou ia te feiā rave maʻi, e au mātou mai te mau taote atoʻa tā te popaʻā, e tā tātou e haere nei i te fare maʻi, e vai ra e taʻo nei. Terā te tahi mea, nehenehe e pāhono atu i roto i terā uiraʻa tā ʻoe. Mea pāpū mai te mau mahana, tē fāriʻi nei ʻoutou te mau taʻata paʻari, te tāne ānei, te mau pāpā ānei, ʻaore rā te mau māmā, e te mau tamariʻi, tē rave atoʻa ra ʻoutou te mau tamariʻi? Te reira. Tē vai ra te tahi mau tino, ʻaita rātou e rave ra te tamariʻi. Tē vai ra rā te tahi mau tino, e rave ra rātou te tamariʻi, haere rātou te feiā paʻari. Mea au iho te mea, ʻua rau te matahiti tōʻu haereraʻa mai, tē rave ra vau te mau tamariʻi. Pēneiaʻe ʻua ʻite atoʻa te tahi mau taʻata, e te tahua roro uira, e aʻu, te toromiraʻa vau te ʻaiū, parauhia paʻi pēpē, te ʻaiū a te vahine tei ʻāpeʻe mai tō tātou Miss Tahiti, e Miss Farāni, i te matahiti i maʻiri aʻe nei. Tei niʻa iho ʻōna te parau tahua roro uira, nā terā iho ā vahine tāviri iāʻu, e nāna iho ā e tuʻu terā hōhoʻa, e niʻa i te tahua roro uira. Tā te tahi mea, nehenehe e pāhono mai i roto i terā uiraʻa ē, e toromi ānei ʻoe te tamariʻi. E ʻere rā nō roto i terā faʻanahoraʻa. ʻUa toromi na e hoa vau mai tau. Tē vai ra, e ʻere mea toromi, mea fāfā noa. Te mea ia nehenehe e pāhono atu. Nō te haʻamanuia roa ra. Tē vai ra te tauromi, te raveraveraʻa ia nā rāpae, tē vai atoʻa ra teie paʻi rāʻau tā tātou e inu noa nei, tē rave atoʻa ra ʻoe te reira. Nō te tūraʻi mai ia te maʻi nā roto mai. Te reira. I teie mau taime, tē vai ra te rāʻau ia ʻaura. Terā rā, ʻia ʻite mai tātou, i teie rāʻau ia ʻaura, tē vai ra hoʻi te taʻata nāna e hāmani. Te auraʻa ra, e au paʻi ia te faʻanahoraʻa i roto i tōʻu feruriraʻa. Tāʻu faʻanahoraʻa nō teie mau tau e haerehia atu e tātou, e fakatariʻi paʻi mai tātou popaʻā ra. Te taote ʻaita ʻōna e hāmani te rāʻau. ʻIa oti, e hiʻo noa te taote iā ʻoe, i te peʻau parauhia paʻi e, peʻau tino. E ʻia oti, e faʻaue ʻōna iā ʻoe, hāmani mai ʻōna taote ʻōna, haere ʻoe i te pharmacie. Nō te mea teie ia taime. Nō te mea tē vai ra te tahi mau rāʻau ia, parau ia rāʻau rahi. Tāʻu ia e faʻaʻohipa nei, nā te tahi ia taeaʻe, i roto i tā māua faʻanahoraʻa, tāʻu ia e rave nei. Teie ia taime. Nō te mea, i roto i terā uiraʻa tāʻu e uira, i roto i te mau matahiti tāʻu e haere mai, e rave na vau te rāʻau Tahiti i mūtaʻa ra. Te fifi rā i teie mahana, nō te mea, e rave vau, mea rurutu, e haere mai vau i Tahiti nei, nō te ʻāfaʻiraʻa mai terā mau rāʻau tupu. Nō te mea, ʻite mai te ʻāfaʻi noa mai mai terā. E huri ʻoe i te ʻāvea, ʻauʻau ʻoe te taime. Parauhia paʻi i roto i te reo farāni e fret. ʻAuʻau ʻoe. Mea nā reira, tōʻu feruriraʻa, nā ʻō paha, e vaiiho vau te rāʻau Tahiti haʻataime. E rave mai nei vau i te rāʻau popaʻā. Terā mau rāʻau popaʻā, tae noa atu te rāʻau tinitō. Mea rahi te taʻata e parau nei iāʻu, nō te aha paʻi ʻoe e rave i te rāʻau popaʻā, e te rāʻau tinitō. Tē nā ʻō atu ra vau te pāhonoraʻa ē. E aha paʻi te mea e taʻa ʻē atu i tā tātou rāʻau māʻohi, e te rāʻau tinitō, e te rāʻau popaʻā. Teie te ʻōna auraʻa, ʻua ui vau i te tahi mau maʻi ē, te rāʻau tinitō, e te rāʻau popaʻā, e nō hea mai paʻi, i roto i tā ʻoe hiʻoraʻa. E ʻua pāhono vau ē, nāʻu iho ā e ui, nāʻu iho ā e pāhono. Nō te mea pauroa taua mau rāʻau ra, nō roto mai ʻōna te parau nō te nātura, tā tātou e ora nei i teie mahana. Te mea noa rā, tāʻu e nehenehe e pāhono, nō te mea roto i nā rāʻau e toru, rāʻau māʻohi, rāʻau tinitō, rāʻau popaʻā, hōʻē anaʻe huru. Te vāhi rā e toma ra, tō te mea ē, ʻaita te maʻi e tūʻati ra i niʻa i te rāʻau. ʻAore rā, ʻaita te rāʻau e tūʻati ra i niʻa i te maʻi. E au paʻi e maʻi māfatu tō ʻoe ra, hōroʻahia mai e te rāʻau tariʻa. Hōʻē hiʻoraʻa terā tāʻu e nehenehe e pāhono nei i te uiraʻa. Parau mau, parau mau. Pāpā Aperahama, nō ʻoe, i teie mahana nei, ʻia rave ʻoe hōʻē maʻi, pēnei e haere hōʻē hora, piti hora te maoro, te huru. E hia mau rā taʻata tā ʻoe e nehenehe ʻoe e rave i te mahana hōʻē? ʻUa ʻite ʻoe, te mau taime, te mau matahiti maʻiri, e haere roa iāʻu 11 hau atu ā i terā ra tau. Mātou iho ā te feiā tahito. I muri mai rā, ʻua ō mai paʻi te feiā ʻāpī. I teie mahana, e ʻua ʻite te taʻata e taʻa faʻahou ē, tei hea mea maitaʻi, ʻaore rā tei hea te mea huru maitaʻi riʻi aʻe. Nō te mea, te tiʻamāraʻa atu i roto i te taʻata. Terā, te mau taʻata rā, i pāpū maitaʻi, ʻaita iho ā rātou e faʻaruʻe iāʻu, ʻaita iho ā rātou e faʻaruʻe iāʻu, hōʻē hiʻoraʻa terā. Terā te mea, e nehenehe e pāhono nei i terā uiraʻa. Nō te mea, i teie mahana, tē vai ra terā raveraʻa tā te popaʻā, tē vai ra terā raveraʻa tā te tinitō, e tē vai ra terā raveraʻa tā tātou, tā te māʻohi. Te auraʻa, tei ʻō noa te taʻata te vai ra. Nō te mea, tē vai ra te mau taʻata i teie mahana i roto i tāʻu hiʻoraʻa, ʻaita e faʻahapa ra. E ʻua i roto i tā rātou raveraʻa nō te moni noa. E tāʻu tātararaʻa, ʻeiaha paʻi e rave noa, e moni noa. Terā rā, ʻaita e peʻapeʻa. Nā te ʻohipa e faʻaʻite, ʻia tae anaʻe hōʻē mahana, ʻaita rā, ʻia tae hōʻē tau. Te mea ia tāʻu e nehenehe e pāhono atu. Māuruuru maitaʻi, Pōpā ʻAperahama. Tē piri atu ra tāua te pae hopeʻa nō tā tāua ʻāparauraʻa. Tē vai ra ānei te tahi mau manaʻo hopeʻa roa nō ʻoe nō te pūʻohuraʻa mai i te reira? E, māuruuru iā ʻoe, teie nei rātio, tē ui mai, Noe, tē ui mai iā ʻoe i teie nei uiraʻa nō te mea manaʻo hopeʻa. Te manaʻo hopeʻa, tāʻu ia nūmera niuniu. Tāʻu nūmera niuniu, mai te peu e tē vai ra te mau taʻata e faʻaroʻo mai, e hinaʻaro rātou e ani i te mau haʻamāramaramaraʻa, ʻaore rā e haere roa fārerei tino mai. Te nūmera niuniu rā, 87 21 40 45. Terā te nūmera. 87 21 40 45. Te manaʻo hopeʻa, maoti rā te piʻi-atoʻa-raʻa i te feiā ʻāpī. Nō te mea tē vai ra te feiā ʻāpī, ʻaore rā huru pāpaʻari riʻi mai, mai te peu e te ʻanaʻanatae ra i te ʻohipa. Nō te mea ʻaita e moʻehia e au, tē vai ra te mau feiā ʻāpī, ʻaore rā mau feiā pāpaʻari mai, mai iāʻu ānei te huru i teie mahana, tē vai ra paʻi terā ō e vai ra i roto ia rātou. E haere paʻi e fārerei i te tahi mau taʻata paʻari, ʻaore rā fārerei i te tahi mau taʻata mai iā mātou, tē rave maoro mai i te ʻohipa, ʻia nehenehe mātou i muri aʻe, ʻia monohia mātou i roto i te mau tau e haere mai nei i mua ia mātou. Nō reira, terā te tahi piʻiraʻa, e tae noa atu i te feiā e faʻaroʻo mai ra ia tātou i ʻō nei i te fenua i Tahiti nei, mai te peu tē vai ra te tahi mau hinaʻaro tō ʻoutou, ʻaore rā e uiui ānei, ʻaore rā e māuiui ānei te tino, haere mai fārerei ia mātou, tei raro tō mātou i te fare ʻoire nō Faʻaʻā, i raro aʻe i te fare pōteʻe, e ia tātou e nehenehe e hōroʻa atu i te tahi manaʻo, ʻaore rā hōroʻa atu i te tahi manaʻo. ʻEiaha atoʻa e haere noa e taromi noa nā mua roa, tātou e faʻaroʻo mai ra. E haere fārerei i te feiā taromi, faʻaʻite atu paraparau nā mua, e oti rā, faʻaoti atu ʻoe te faʻaotiraʻa hopeʻa, te taʻata e māuiui ra te tino e, taromi ra, taromi ra, mai te peu e, ʻaita rā, te tahi taime ra, te tahi taime. Te tiʻamāraʻa, tei roto i te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra i teie nei paraparauraʻa nā tātou, nā Hiti FM, tā māua ia e hinaʻaro ra, haʻamāuruuru maitaʻi. Tae noa atu i te tōmite e faʻatere nei teie nei ʻāmuitahiraʻa, e arataʻi nei teie nei faʻaʻiteʻiteraʻa, Faʻaʻā te rima veʻaveʻa. Faʻatae maitaʻi te aroha ia tātou, tae noa atu iā ʻoe Hiti FM, tae noa atu i te huiraʻatira e faʻaroʻo mai ra ia tātou i teie nei hora. Māuruuru, e ʻia ora na, ʻia maitaʻi tātou i roto i te roaraʻa nō teie mahana. Māuruuru maitaʻi Pāpā Aperahama nō teie mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai nei i mua i tō tāua huiraʻatira, tiʻaturi tāua tē faʻaroʻo mai ra rātou, i roto i te mau mahana tā tātou e haere atu nei, tāpapa rahi atu rātou i te fare ʻoire, roa i te fare pōteʻe, te vāhi tei reira ʻoutou, faʻahaʻamanaʻoraʻa e vaʻu ʻoutou i teie mau mahana iho nei, e rave ra, hōʻē i roto ia ʻoutou mea ʻāpī roa, ʻĀtamu, mea ʻāpī roa, e terā te vāhi ʻoaʻoa i teie mahana, nō te mea, tē tiʻa mai ra tō tātou mau feiā ʻāpī, nō te tūʻatiraʻa mai ā tō ʻoutou ʻite, tō ʻoutou ʻaravihi, te parau nō te taromi, te maororaʻa, nō te monoraʻa hoʻi ia ʻoutou nō ananahi i roto i te mau tau tā tātou e haere atu nei, i roto hoʻi teie uʻi ʻāpī e tiʻa mai ra, ʻua nehenehe ʻĀtamu mā nō te raveraʻa mai i te reira. Nō reira, māuruuru maitaʻi teie fārereiraʻa nō tāua. Faʻahaʻamanaʻoraʻa i tō tāua huiraʻatira, e ʻōpani teie faʻanahoraʻa i teie 30 nō teie ʻāvaʻe māti tā tātou e haere atu nei. Nō reira, tāpapa rahi anaʻe mai. ʻUa nehenehe tō tātou mau pāpā e mau māmā, nō te fāriʻi mai ʻoutou, nō te taromi ʻoutou, nō te tiʻaturi tāua i haere mai te mau taʻata, mea nā roto i te māuiui, te autā, e te taime rātou e vaiiho atu ai ʻoutou, nō te hoʻiraʻa i tō rātou ʻutuāfare, ʻua māmā roa rātou te auraʻa, ʻua ʻore tō rātou mau mamae, e? Nā reira, terā iho here mā, māuruuru maitaʻi ʻoutou, te ʻāpeʻeraʻa mai te faʻanahoraʻa Hiti Manihini, i teie mau mahana mau tātou e fārerei, nō reira pārahi anaʻe, e ʻia ora na. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.